Un soir frais, Meka, le pêcheur, se rendit à la rivière du village pour pêcher. Mais en arrivant, il vit une belle femme chantant sur la berge. Dès qu'il posa les yeux sur elle, il en tomba amoureux. Et il décida de la ramener chez lui, sans savoir qu'elle était une sirène. Meka emmena sa nouvelle bien-aimée chez lui, alors qu'il s'apprêtait à lui faire l'amour, elle se transforma en sirène. Ce qui arriva ensuite nous surprendra tous. Voulez-vous savoir comment nous en sommes arrivés là et comment cette histoire va se terminer? Alors regardez jusqu'à la fin. Dans le petit village d'Oudtou vivait un jeune homme nommé Emma. Emma était un jeune pêcheur, fort dans ses bras, large d'épaules. Mais ce soir-là, son esprit était lourd. Toute la journée, il avait jeté son filet dans la rivière, mais il n'avait rien attrapé, pas même un seul tilapia. C'était comme si les poissons de la rivière étaient partis en vacances, le laissant moquer par le silence de l'eau. Frustré, Emma tira une nouvelle fois son filet et secoua la tête. Les poissons ont-ils juré de m'éviter aujourd'hui? Il s'apprêtait à rentrer chez lui quand un son le figea sur place. Un rire? Pas n'importe quel rire, doux, mélodieux, comme le tintement de cloche porté par la brise du soir. Il se retourna et ce qu'il vit lui coupa le souffle. Là, assise sur un rocher lisse au bord de la rivière, se trouvait une femme comme il n'en avait jamais vu. Ses cheveux brillaient d'un éclat argenté sous la lumière mourante du soleil, coulant dans son dos comme une rivière de clair de lune. Sa peau luisait faiblement, comme si elle portait en elle l'étoile du soir. Elle le regarda avec des yeux aussi profonds que les eaux elles-mêmes, des yeux qui semblaient déjà le connaître. « Jeune pêcheur, dit-elle, sa voix douce comme du vin de palme, pourquoi as-tu l'air si tourmenté ?» Emma cligna des yeux. « Qui êtes-vous » Est-ce important, demanda-t-elle en souriant faiblement. « Ce qui compte, c'est que ton filet est vide. » Il fronça les sourcils. « Je jette ce filet depuis ce matin. J'ai retourné cette rivière dans tous les sens. Il n'y a rien ici. » Ses lèvres se courbèrent et son rire dansa de nouveau sur l'eau. « Jette-le une dernière fois, du côté droit. » Emma faillit rire d'incrédulité. « Vous ne comprenez pas. Je l'ai déjà fait plusieurs fois. La rivière est stérile aujourd'hui. Fais-le une dernière fois, pour moi, insista-t-elle. Quelque chose dans sa voix le toucha. Douce, impérieuse, irrésistible. Avec un soupir las, il obéit. Il jeta le filet une dernière fois à droite, certain de gaspiller ses forces. Mais dès qu'il essaya de le ramener, ses yeux s'écarquillèrent. Le filet était lourd, s'agitant, débordant de poissons. Tellement qu'il dut laisser échapper une partie de sa prise. Pourtant, ce qui restait était plus qu'il n'en avait jamais attrapé en une seule journée. Haletant, en sueur, à moitié riant de stupeur, Emma regarda la femme. Elle souriait calmement, comme si elle avait tout su depuis le début. « Maintenant, tu me crois ?» demanda-t-elle doucement. Emma ne put que hocher la tête. Son cœur battait à tout rompre. Il voulait lui poser sans question, qui elle était, comment elle savait, pourquoi elle avait choisi de l'aider. Mais avant qu'il ne puisse parler, elle se leva, son corps brillant faiblement dans la pénombre, et disparut sans qu'Emma ne comprenne comment. Cette nuit-là, Emma se rendit au marché du village avec ses paniers remplis de gros poissons sains. Les gens furent stupéfaits. Jamais ils n'avaient rapporté autant de poissons. Les acheteurs se précipitèrent, les pièces remplirent ses mains, et avant que la lune ne se lève, il avait tout vendu. En rentrant chez lui ce soir-là, il ne pouvait chasser de son esprit la pensée de la belle dame, la mystérieuse femme aux cheveux argentés, dont le rire résonnait encore à ses oreilles. Cette nuit-là, Emma ne put dormir. Il se retourna dans son petit lit, les yeux fixés au plafond. Le visage de la belle dame qu'il avait rencontrée à la rivière ne cessait de hanter ses pensées. Dès le lendemain matin, Emma était excitée, car une chose était sûre, il allait revoir la belle dame. Ce jour-là, Emma retourna à la rivière. Les eaux étaient calmes, l'air frais, les oiseaux regagnaient leur nid. Emma attendit, scrutant les berges, priant pour retrouver la belle dame de la veille. Il attendit des heures, mais elle ne se montra pas. Alors qu'il perdait espoir et s'apprêtait à partir, une douce mélodie commença à résonner depuis l'entrée de la rivière. La mélodie était si douce qu'elle aurait pu apaiser le cœur d'un lion. C'est elle. C'est sa voix, se dit Emma.
Il se retourna pour voir qui chantait. Il la vit. Elle était là, assise à nouveau, peignant ses cheveux argentés, chantant comme si la rivière elle-même était son tambour. Les jambes d'Emma se mirent en mouvement toutes seules. Il s'approcha d'elle. Quand elle le vit arriver, elle sourit, comme si elle l'attendait. « Tu es revenu, pêcheur, dit-elle. Emma s'inclina légèrement, la voix tremblante. « Mon nom est Emma, et je suis revenue parce que je n'ai pas cessé de penser à toi. » Elle rit doucement et répondit. « Mon nom est Amara. »« Amara, quel beau nom, dit-il, heureux. » Cette nuit-là, ils parlèrent pendant des heures de la rivière, de la vie, de leurs rêves. Et avant que la lune ne monte haut dans le ciel, le cœur d'Emma avait déjà fait son choix. Il la regarda dans les yeux et dit. « La Amara, épouse-moi. » Amara fut surprise. « M'épouser si vite ?» murmura-t-elle. « Le mariage n'est pas une chose à précipiter. Me connais-tu seulement ?» Il secoua la tête, mais sa voix était ferme. « Je sais que tu es celle que les dieux ont préparée pour moi. Je sais que ta voix a accroché mon cœur comme un hameçon. Et je sais que sans toi, ma vie sera vide pour toujours. » Ses yeux brillèrent d'un mélange de joie et de tristesse. Elle aimait Emma, elle aussi. Mais tout cela était trop rapide. « Tu parles avec audace pour un pêcheur, dit-elle. »« Je parle avec sincérité, répondit-il. »« M'épouseras-tu » La voix d'Amara devint grave, presque comme un avertissement. « Si je dis oui, tu dois me promettre une chose. Tu ne chercheras jamais à tout savoir de moi. Certains secrets valent mieux rester cachés. » Emma, aveuglée par le feu de l'amour, hocha la tête sans hésiter. « Je promets de ne jamais chercher à tout savoir de toi. » Cette nuit-là, ils convinrent de se marier et promirent de se soutenir mutuellement. Dans le cœur d'Emma, elle était déjà sa femme. Le lendemain matin, Emma annonça à tout le village. « Mon peuple, j'ai trouvé une femme, et je l'épouserai dans 4 jours de marché. » Les femmes du marché applaudirent de surprise, tandis que les hommes furent ravis d'entendre la nouvelle. Car depuis qu'Emma était en âge de se marier, il n'avait jamais été vu avec une femme ni n'avait jamais courtisé une femme pour lui demander sa main. Emma avait vécu longtemps comme célibataire, dévouée uniquement à sa pêche. Mais quand il amena Amara sur la place du village, les gens restèrent bouche bée. Sa beauté était comme rien de ce qu'ils avaient jamais vu. Sa peau brillait comme la rivière sous le soleil. Ses yeux étincelaient comme du vin de palme frais dans une calebasse, et ses cheveux, longs et magnifiques, comme ceux d'une déesse. Les enfants couraient derrière elle pour toucher ses longs cheveux. Les femmes chuchotaient entre elles. Les jeunes hommes serraient les dents d'envie. Mais les anciens, eux, fronçaient les sourcils. Le chef Okori, le plus âgé d'entre eux, s'appuya sur son bâton et murmura. « Elle est trop belle pour être mortelle. Il y a quelque chose de mystérieux chez elle. » 4 jours de marché plus tard, le jour du mariage d'Emma arriva enfin. Les batteurs frappaient leurs tambours avec passion. Les flûtes chantaient, les danseurs brisaient et ondulaient de la taille. Le vin de palme coulait comme la rivière elle-même. Emma rayonnait de joie, et Amara, vêtue comme une reine, marchait main dans la main avec lui. Tout le monde mangea, but et célébra dans la joie. Les jours qui suivirent furent doux pour Emma. Amara remplissait son enclos de rire. Son chant s'élevait au-dessus des cases comme une rosée matinale. Les enfants aimaient s'asseoir près d'elle pour écouter ses histoires de rivière et les secrets de la mère. Emma, autrefois un pauvre pêcheur, prospéra. Ses filets revenaient toujours pleins, ses paniers toujours débordants. Les dieux l'ont béni depuis ce mariage, disaient les villageois. Mais certains villageois s'inquiétaient aussi, car le comportement d'Amara n'était pas toujours celui d'un être humain normal. Un soir frais, le chef Okori prit Emma à part. « Mon fils, dit-il à voix basse, la rivière est une épouse jalouse. Il existe des histoires, aussi anciennes que les pierres, de femmes venues des profondeurs des eaux. Elles épousent des hommes, oui, mais n'appartiennent jamais vraiment à ce monde. Fais attention. Un homme qui épouse la rivière doit un jour en payer le prix. » Emma rit nerveusement. « Papa, ce ne sont que des contes pour enfants. » Les yeux du chef se rétrécirent. « Et chaque conte commence quelque part, mon fils. » Mais peu importe les conseils du chef et des autres villageois, Emma ne s'en souciait pas.
Il était aveuglé par l'amour. Un soir frais, Emma rentra chez lui après une promenade. En arrivant à sa case, Amara n'était nulle part. Il chercha dans toute la maison, mais ne la trouva pas. Il attendit des heures, mais elle ne revint pas. Quand Amara revint finalement à minuit, Emma était en colère parce qu'elle était partie sans lui dire où elle allait. Dès qu'elle entra dans leur case, Emma demanda, furieux. « Ma femme, où es-tu allée, et pourquoi as-tu quitté la maison pendant des heures sans me prévenir ?» Elle ne put répondre à ces questions. Elle sourit faiblement, embrassa son front et murmura. Certaines questions valent mieux rester sans réponse. Après qu'Amara eut embrassé Emma, il devint sans voix et laissa tomber le sujet ce soir-là, puis alla se coucher avec Amara. Avec le temps, certains villageois s'inquiétèrent de plus en plus d'Amara. Ils se plaignaient amèrement de certains de ses comportements étranges. Certains suggéraient même qu'elle était un esprit. Au début, Emma ignora les murmures. Son cœur était déjà occupé par son amour pour Amara. Sa maison, elle aussi, vivante de rire. Amara était tout pour lui. Mais avec le temps, de petites choses commencèrent à le troubler. Amara ne rejoignait jamais les femmes au marché, et quand il était temps d'aller chercher de l'eau à la rivière, Amara restait en arrière. Pourtant, sa maison ne manquait jamais d'eau. Ce sont là quelques-unes des pensées qui traversaient l'esprit d'Emma. Ce qui le troublait le plus, c'était qu'Amara disparaissait chaque soir pendant des heures sans dire où elle allait. Elle revenait toujours tard dans la nuit, les cheveux argentés humides, les yeux plus brillants qu'avant. Et chaque fois qu'Emma lui demandait où elle était allée, elle souriait simplement et répondait. « Je me promenais. »« Où » insistait-il. « L'est-ce important » répondait-elle doucement, posant ses doigts frais sur ses lèvres jusqu'à ce que ses questions s'éteignent. Les jours se transformèrent en semaines. Et plus le temps passait, plus Emma se sentait mal à l'aise en présence d'Amara. Un soir, une tempête balaya le village. Le ciel devint noir. La foudre déchira le ciel. Et la rivière rugit comme une bête enragée. Les villageois verrouillèrent leurs portes, terrifiés. Les enfants pleuraient. Les femmes priaient. Mais quand Emma se retourna dans son lit, Amara avait disparu. Son cœur se serra. Il se précipita dehors, la pluie fouettant sa peau. Et là, près de la rivière déchaînée, se tenait Amara. Ses cheveux argentés fouettaient le vent. Son vêtement blanc collait à elle comme une seconde peau, et elle chantait une chanson comme il n'en avait jamais entendu. Amara commandait la pluie, et la pluie obéissait. Les vagues, sauvages un instant plus tôt, commencèrent à se calmer. Le tonnerre s'adoucit, la foudre s'estompa. Quand sa chanson prit fin, la tempête était partie, ne laissant que le doux murmure de la pluie. Le cœur d'Emma se glaça. Il chancela vers elle. « Amara, qu'est-ce que je viens de voir ? Qui es-tu » Elle sourit faiblement, lui toucha le visage et murmura. « Je suis ta femme. C'est tout ce que tu as besoin de savoir. » Pourtant, Emma savait que sa femme n'était pas comme les autres femmes. Quelques jours plus tard, le destin confirma ses craintes. Un après-midi chaud, Emma revint du marché plus tôt que prévu. Il avait très faim et tout ce qu'il voulait, c'était rentrer et manger. Dès qu'il arriva à sa case, il ouvrit sa petite porte en bois. Ce qu'il vit le surprit. Là, au milieu de sa case, Amara était allongée par terre. Mais elle n'était pas comme il la connaissait. Ses longs cheveux argentés étaient différents. Ses jambes avaient disparu, remplacées par une longue queue de sirène. Elle tenait le pot en argile qu'Emma avait vu l'autre jour, serré contre son cœur, comme si son âme en dépendait. Emma eut peur en la voyant sous cette forme. De son côté, Amara fut profondément choquée quand leurs regards se croisèrent. Le silence dans la case était lourd, mais le cœur d'Emma battait plus fort que le tonnerre. Il fixa la queue d'Amara, sans voix. Les yeux d'Amara se remplirent de larmes. Elle attrapa un tissu et s'en enveloppa étroitement. Dès que le tissu toucha sa peau, sa queue disparut et ses jambes revinrent. Mais Emma avait déjà tout vu. Sa voix tremblait quand il murmura. « Donc c'est vrai. Tu n'es pas de ce monde. » Amara baissa la tête. Pendant un long moment, elle ne dit rien. Puis, d'une voix tremblante, elle parla. « Oui, Emma, je ne suis pas comme les femmes de ton village.
Je suis une fille de la rivière, née sous l'eau. Le jour où tu m'as rencontré, les poissons ont fui ton filet parce que je les en avais éloignés. Et quand tu l'as jeté une dernière fois, je leur ai ordonné de revenir. C'était mon cadeau pour toi. Des larmes coulaient sur ses joues. Je suis venu à toi par amour. Je voulais vivre parmi ton peuple, marcher sur ta terre, partager ton cœur. Mais la rivière n'oublie pas les siens. Un jour, elle me rappellera. Les genoux d'Emma flageolèrent. Il s'assit lourdement sur le tabouret près du lit. Donc, tout ce temps, tu m'as trompé? Ses yeux se levèrent, brillants de douleur. Non, je t'ai aimé de tout mon être. Chaque sourire, chaque chanson, chaque nuit à tes côtés. C'était vrai. Mais oui, j'ai caché cette partie de moi parce que je savais que le jour où tu la découvrirais, notre bonheur commencerait à s'effriter. La poitrine d'Emma se serra. Il voulait être en colère, mais quand il regarda le visage d'Amara, sa colère fondit. « Qu'est-ce que cela signifie pour nous ?» demanda-t-il doucement. Amara s'approcha lentement de lui, s'agenouilla devant lui et répondit. « Je ne peux pas rester pour toujours. Si tu me demandes de rester, je le ferai, mais cela me coûtera tout. La rivière ne me pardonnera jamais. Un jour, elle viendra, et ce ne sera pas avec douceur. » Les yeux d'Emma se brouillèrent de larmes. « Je t'aime, Amara. Peu importe que tu viennes de la rivière ou du ciel. Tu es ma femme. Reste avec moi. » Elle sourit faiblement à travers ses larmes, la voix brisée. « Et moi aussi, je t'aime, Emma. Mais l'amour ne peut pas arrêter le destin. » Puis ils éclatèrent tous les deux en sanglots, se serrant l'un contre l'autre. Cette nuit-là, après s'être réconciliés, Emma et Amara restèrent dans les bras l'un de l'autre, se tenant étroitement, comme si le monde extérieur n'existait plus. Alors qu'ils dormaient cette nuit-là, le bruit de l'eau qui se précipitait arracha Emma à son sommeil. D'abord, il crut que c'était un rêve, mais la porte s'ouvrit violemment. Une vague immense et lumineuse se précipita dans la case, enveloppant Amara comme une mère reprenant son enfant. Elle se tourna vers lui une dernière fois, les yeux brillants de tristesse. « Pardonne-moi, Emma. » Il se précipita en avant, hurlant son nom. Mais la vague la souleva, l'emporta hors de la case, et en un clin d'œil, elle avait disparu, retournant à la rivière, là où elle appartenait vraiment. Le lendemain matin, Emma se rendit sur la berge de la rivière pour crier sa douleur. Il pleura de tout son cœur et hurla, mais personne ne pouvait le consoler. Dès ce jour, Emma ne se remaria jamais. Chaque soir, il s'asseyait sur la berge de la rivière avec sa pirogue, fixant l'eau. Les villageois finirent par apprendre ce qui était arrivé à Emma. Ils eurent tous pitié de lui. Les années passèrent, mais la douleur d'Emma ne s'atténua pas. Chaque soir, au coucher du soleil, il se rendait au bord de l'eau, s'asseyait sur le rocher lisse où il avait vu Amara pour la première fois. Les enfants le suivaient parfois, chuchotant entre eux. Pourquoi s'assoit-il là chaque nuit? Les plus âgés les avertissaient. Ne vous moquez pas de lui. Son cœur a été pris par la rivière. Les anciens, eux aussi, secouaient la tête. Le chef Okori disait. Je l'avais prévenu. La fille de la rivière ne peut être enchaînée à la terre. Et il y avait des nuits où les villageois juraient entendre la voix d'Amara sortir des eaux. Ils pouvaient entendre sa douce et belle chanson, le genre de mélodie qui faisait dresser les poils sur la nuque et serrer le cœur sans savoir pourquoi. Certains affirmaient avoir vu Amara, de temps en temps, observant la case d'Emma de loin. Avec les années, Emma vieillit. Ses cheveux devinrent blancs, son dos se voûta, mais il continuait d'aller à la rivière chaque soir. Et quand il mourut enfin, les villageois l'enterrèrent près de la berge de la rivière Oji, face aux eaux où son cœur était resté. Depuis, l'histoire d'Emma et d'Amara fut racontée à chaque enfant par les anciens.